Республикӕйы экологон уавӕр иууыл хӕрзтӕй нӕма у. Адӕмӕй бирӕтӕ ацы хъуыддагыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Экологийы домӕнты тыххӕй ист ӕрцыд документалон киноныв «Труба» дӕр. Равдыстой дзы завод «Электроцинк». Дзӕуджыхъӕуы ацыд ацы сфӕлдыстадон куысты презентаци. Кино систа режиссер, ӕппӕтдунеон премиты лауреат, киноныв «Ласточки прилетели» автор Галазты Аслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстой йыл ӕртӕ мӕйы. Эксперттӕ, ахуыргӕнджытӕ, журналисттӕ ӕмӕ ацы фарстайыл чи тыхсы, уыцы адӕм сӕ хъуыдытӕ загътой заводы архайды тыххӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы экологон уавӕр тӕссаг у. Кинонывыл кусӕг къорды уӕнгтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй рынчын сывӕллӕтты ӕмӕ сӕ ныййарджыты тыххӕй кинонывы барӕй нӕ дзурынц. Электроцинкы кусджытӕ сты хорз адӕм, кусӕг адӕм. Фӕлӕ сын цы фадӕттӕ хъӕуы куысты мидӕг, кусӕн фадӕттӕ, уыдон сын рӕстмӕ арӕзт не сты. Уый тыххӕй низ, низ дӕр йӕ хабӕрттӕ кӕны ӕмӕ фӕрынчын вӕййынц бирӕтӕ. Бирӕты зонын ахӕмтӕ ӕмӕ сӕ хи бахъахъхъӕнын сӕ бон нӕу низӕй.